Ютюк ехенен күнді телевизиядан көрәчілер, онына радионистәчілер, эфирге таймау спортивны бері, онына ғытатчы Николай Бестина. Бүгін меха эфирге тәрбір көмірліктері режиссердар Мария Новгородова, онына Юрий Чекуров. Де бүгін сәрәтелі бітін көрді, бігі студия бітігер, ғылдетті кәлі, көңірті үстуға, онына қапсағайға спорт мастера, Росгвардия спецназ сулузбатын старший лейтенана былырын батчаларга ровно бир гылан ратты түгер краповай берекка туттар быт Рустам Машерипов кэлэн олорор. Рустам, үтеке хэнэн? Үтеке хэнэн. Дэ, бүгін бу эйн кэтта алта часкадлы эйн кэтта сигли кэпсэтэ бэд эн болданы хайдах бу краповай берекка тут тарбыкын, хайда бұл тұргутуыны аспыкын, хайдақ білімнен меккен, оны түбәт тұс олық қон тұғынан де, сейлі кәпсеген. Күндіз тәшілер бері бет ікісті әгір ұйтылары, оны бағаған аларылық бұт, оны 32-00-616, 32-11-616 телефонларынан әрен кәлін бияғыт ұйтыларғыты, оны бағаған аларғытын бері әрін. Әрпчі кәпсі дебетін сағалы бұт, Рустам, дәр әттон, бәйін қанттан кейінне, қанттан қанақ болағаны де, кәпсі? Күнді көрәтшілер дұрауларын, мен бәйім Тымны районын полис қолыда өмекәнттен төрітті ақпын. Төріттен дәрімнеттен семейаптығыр кебет әжеді ақпын. Өмекәнгі әлі ақыбай бар, етілді бітім, ұлапытым. Әлі ақыбай бар үліға сығырыннар, бұлқа сығырыннар деп күдік. Нұқылатан спордынан жартам ұтым. Там он на окне аксесс класска где чёрт-чё барар была нам там чёрт-чё баран дальше отчилен крюкали спортшкола где спортшкола он бьем дерем не там беру ой бут держта на рете сюре рете он капсир рете хадах ту стукта хадах тарын чёрт-чё хадах жаллары شی خانه کرخ ده وارالری نانم سیره رتیم نو دول ام سیرم من منیم یه نک بلوخ مارا من دیم من خیلی نم من بلم دنم من درخت نم نم من چرچیا بر بود. اون دیه سپورت ماستره بو بدن دیه تو کمرت استوگه ده کمرت استوگه خب سعیگه تو بیه که تو تو سرینن بو کرپه بیاری تو بیم کشته بیتی آنام بالا تو این هم ولی خانه تی درگن تو اتتلیخه خب سعیگه بو از دیل میشه استن کلاغن موتور که ایلاغ بولان یکی تو کلاغ دی یکی تو کلاغ ابسلیت نشون پیام بول بودن وان نتون کورکین بیاری هندی کورکین بیاری هن برانسی پریزیور بولان وان نتون اسپوبلیکا بو خب سعیگه دوستوگه پریزیو البته ولی پریزیور بولار آنام بولان Россия спорт мастера, кому ты стуга, он на хабсайка сагарс полюкан спорт мастера. Где он эльбах ки идея идет, он кепсем бия ходит, был машери пап тен арас пайне хант на кельбит идет, арас он нам была на он кепсе. Где там урод была на бензель денет где? Урод бензель денет там. Там бу ям это ха холобра. Дальше ты стух пун бара ретим, то что на там была бы это нан тух Өзбекстан көріптен тұғылық қаден бол бұта, тәрені дәргіттік сөйліға. Оны темен атта ол. Өзбекстанға көй атағыдың де? Оны көй әрігін Машариповтен Араспанияның алған де? Араспанияның алған. Кенілер бәлерін Араспанияларын де? Оныдан қаямын. Оныдан табылы батаға үйіп қат жөттінен. Олеттен күдік... Он халалла. Он там улар хотя халги булан хотя улар табатганда. Та халги булан уляки битем, армия лабтам, кудук уляки битем, он уляки рамарму фамилия он улар тарарган парал тан. Хуба бухтана хаяма, пагуже кидин да кидин бу фамилия она. Он улар таргами улхам проблема. Ана ту хакиран хала издила министерство. Издила. Он улет там. Улар таргагар хам лават. Хана та улет на кудукча. Пока ртетил ран кудука. Се. Он та улар бенекен маган бу Рустам ари декар бита он кепсир була гаде. Бу ара Испаниятын улар тарбут, олар Өзбекстанга көй хатан баран де. Азын дойдуттан кисе арет олимпиаданан, олимпиада кыттары, аан дойдуга Азия чемпионаттары кыттары де. Оны баган ата толбатах, онтон ара Испаниятын улар табыны кайнаны кыйла кәбеттер де, республика егер де. Урут планы манна улхан сетейте оғатын де. Тана, улхан сетейте нар
төдүс бесе чейин аны жаратым. Аттан улар тырмарам мен. Тахин коркинга бу бе хам серия бу бута бастыктын 50 лет победы дүйүн. На эти улахан керекти үйүс болду. Албах схватка оромун. Окуду кимикай бутум. Там Дагестан давахан кай бутум. Третья. Тон куда дальше, тон тох покрахти или говорит, игр 50 тысяч пятьам, еще и на арбар этим, у куда стилер, а келен спитер. Все, где он тон был рын, где кине все бит баганата, то Алла кине бастыга грыдет там, где бастыга грыдет, бастыга грыдет там. Крапа выбери, когда тут тарда, где бу, эрбахки тон все, корор кине то ходит, бойти не то ходит, бу дальне бастыга грыдет, бу росгвардия, где офицер дерга, супер дерга, где Сосоготах кейк. Ким даганы бу Дальний Востока бит даганы офицер, собор офицера толролик, блин, крапа выберете. Тогда хылай, альбахке, сюштяка кейхи холнан көрер, де? Холнан көрер. Он блин даганы кимде толролик. Онтан бу Рустам Ашарипа былырын бастыгы хырыдыттан холнан, кенит бу кытанах тургутуну ахан, де, крапа выберете. Бу ылан, ылла, он бу осталгы хытар, кене, крапа выберете. Кене бейте сыралахан ылбыт берете, де? Крапа выберетен тугуй. Эльбаки, где бу спецназ сулузбалыжан барбеке бирем бирелер, бу хамы где мутур где чипчал где. Хамы дюк, мантер дюк, тохто хохтем болар. Ки спецназ ка сулузбалыр ки ман вартан сеналыр, билер, дюр, ман тардыгар де кахап, ман лар чиз бачот, любой спец подразделение влелир, боец тарга, абсед тарга. Тут там бастыгырдан тут арбыптан мен бептен атан сойдум жака бубха тух шүдүк сылланамын мен тух пынылдым жакмын мага маганабын тун бастатан туран бастыгынан дебиттергер бастыгынан ылыктакпын деген сылламытым бастыгынан алах онтобун Хелбун толарду. Дере, эдер олаттар балгойнере билигинде тургу тугары кэпсе дияппет. Хадя хай бастан, хайда туақтан сағалаты дей? Бастан уан тибипет, уан күн жаркуду, ату кадарылар, бахарылар. Манны қаддах мине итерге, мейхалура мине итерге лоханнык жартамат ахпыт, олейтті. Ады мине итерге вереталлер, ону баратанна мездочокка туттараган радиостанциянан хаддах таккарга, туттарга. Тугу оттан автомат ыгарга, кому ярга, тухпар, хэри бэн билер автоматтарган, бистелеккин, баратан кому яган, ыгаган, онна лох. Береме береллер, онна баратан отлично, отлично болох, да, хорошо им болох, так, братан, берем ага, чё кудук тутаранех, да. Он кудук, олегтан, он на вонкин, он на жаргы кадараллар, сюребит, жаргтан абут, волаттар гитта бельсерин, кэпсетан, курсан деви кудук, он кудук аспута, он тон, ча, тутары кем, 3 күн тутара. 3 күн де? 3 күн, ага. Бастыгы тутары, историяны билех тахын, история России, Хан хариллер бол буттарын, хан бепиттарын, ханна бол буттарын, конституциян, Россия, тух, үлен өттүгінен, закону билектахын. Картын береллер, картынан точкалары болан беректахын, ме беремеға. Каста точка береллер, бехе аксердар болан мыт, бехе арит ырқан оғасыта. Каста точки было, ману, ману ровно было берех тахан. Точно лох. Кюскюн рехнала ватера ведь, ман на булгосой гюне ми бартенди. Булгосой гюн, тугу такой дугун, хаддах сын. Лелилен уже абсер был ланде, холовра, он джону идех тахан. Ано хаддара, бу точка один баранган, атын точка таха хаддар был один, но это никами эльбах паки угулача. Үксе, он чеки хейчах, тан беремеха уложизгы махаларин нухулла халачылар. Жантон хамы ғырахана келерді? Антон имеонна комиссия кейран, ол еме Москваттан келерлер. Өсі бар дейін? Комиссия, онна сәби бір кейренген соғатоқты өзе вопрос ба берерлер, онна әпекті. Тест көдік тұтыран? А, төбі бір кейрен, экзаменге кейрен. Экзаменге кейрен көдік? Ол ауытай тұрғытуына ғарам кейрен. Кейрен, онна тұқпар
бардын айдалар. Ол үлеттүнен, эме ол хоконеттүнен, бистелетин тытахатын туун механизмын тогоманныгы, тогоннугы деген бардын айдалар. Турулду. Бардыгер туйгун этпетибер тахан. Бардын ал точно тех тахан байнадыр точно абилүлөр. Ой тамаратан точно маннык ден баһарын атан. Сеп салгы. Антон салгы, он тох икеш күмүт халабара тох эти барын жилепдим мэри яныллар бере-бер келиллер. Он тох агынып ба тох зачёт 3 км жүрөган. 3 км жүрдүн. 11 төдөн бехенен келектаг. Каяндаган. Он ол жүрөр маскалат, он берсе кепка. Ол формаганан жүрөган. Байынайды он спортивный бодах. Ой, ну 3 км он жүрдүн. Жүрөм архынжама каразы 100 метр жүрөган. 14 төгүндө берилер ол 100 метр. Он мен тиектаг. Он каразы хынжама калар тоо турникка бараган. Комплекс оңыраған. Выход силой, подъем с переворотов, подтягивание и поднос ноги. Ол бир болды. Онды кәттет оңырық тақын. Түсі херитари баққа. Кәттет оңырық тақын жа бир күнін іші бітер. Басты күні. Аз тақына. Физиону... Оның кәлбәк жонлар аз баттар, да? Оның кәлбәк жон аз баттар. Физиону бәйт отлично болық тақын. Нюанстары кота баттар бар контрол кытанах. Ата бул эрин хаски басты күн кен тахал бытай. Басты күн он та тахаки хал бута. Хатан тут тут бахтар ди. Хатан физо ол тухат тун теория тун кен эпитава калар. Сеп ата кес күнге? Экес күнге атарын куда си тухча. Бұрын жылек кім бір келілер каскағын, тухын, яғын ұрымны 10 келі болық тақ, 10 келі тан қарадық таққа. Кыра болық тақ, бұрын бір келілер. Бир саган эбе кожа болуктах формаган шлемгин тохун бербер келди онна хыннан таллар күнаңар хасынган кылы хыннанын жилдерчи аны бар хыннан абыт оттон үйүс күмүт чекелер эсе хам ырхан күмүт хасыда бесикке турабыт уну медосмотр агыбыт бес часка турабыт бар медосмотр агыбыт ким анда ме фюрага давлениер пульстары үдүк боллактар неме кибеттер допуста абаттар қала не әлдір. Онтан ол кәнне де қазбейді бары бұтын сұройды ұлар, нөмер берілдер. Құрыстан. Дәрі бұл ғам интересіне де тұрғытуыны бігеге қылғас рекламы тоқты бұл кәнінті кәрсет еппет, санатат әбен бігеға бүгін Рустам Ашрипов ғыл жетті оларыр. Өсті түгіл, үтеке әнен күнді телевизиядан көрәтшілер, радионистер әтшілер, бүгін бігеға студияға Рустам Ашрипов ғылдетті оларыр. Білген бігеге телефонлары әме ұлба аппыт, тоға жетер Рустам Ашрипов бартын сейілі кәпсәбетін кәнінеде, онына ұйтыларды кейді аппыт. Де халғы, де бұл ғамай әпетінестақ дәттүргі дүгі он разминкалана бут себе бит испитинен бит де туттар бут жоннар капсиллер хорохорохтар аксы сырылар болар туттар хаджалар ди ондук багалактар бит ондук багалак жоннар аулеттан алар кетте капсетен билсен шүддүк алтыган ондук ду хайбут разминкаланан каян построение хатта жаска асыда хатта жаска ондук каяннар бар бутгар бидди батрон берилдер Бидди-батрон. Автомапка, да? Автомапка, да. Бидди-батрон, он на каз бидди-битер, то пароль этэллер. Бесы паралах. Ай, дюйду, ханы пароль бе битер? Ата, блин, точно кэн. Хас хасы параны бе этэллери? Примерно, сюз отудагас дюйдон, икки, девку, бесы параны, тэты параны кеме хоронны берэллер. Он бидди этэн барамын, испер этэн барамын, отца, билэр не унди ханатым балах, аттым, испер ахтым, он оттан. Патрон беділер, стройды атыуыд, гим тұғата, гим, онтан да қағата пытынан деқап, олық сүйден, инструктаддар бар, олық сүйден, сүйрен баддығыд, аразы. Бұрын жылеп пытын... Қас километрге жүр ағады? 12 километр. 12 километрге, автоматта, бұрын жылетті? Автоматта, бұрын жылетті, қас қалақ, противогастақ,
Противоаскан кэ тэдэ? Хо противоаспытан эбэ сумка бутэр угаджавт. Ну, чэ дэвит олох, ну, кэддук, анрык түлген скоростах тэкэп, тэк балах хүрүнү. Юрэвит, онна дэ, ол хүрүнү толыбачанна баалла темпана. Олар холовара калын, калын уже улалар это, уже басты километрге халар тыгылар это. Туга этихка, биометр, этилеттен биометр калында устанады? Да, бұл толпаттан биометр калында устан елдер. Биометр уже оқтан түстінді хараз устан елдер. Оқтан түстіға устанады? Оқтан түйен калы алағым. Кейін әккерет атан сипап олдақылын уста елдер. Кемера маңыгына түйен қалар, ол маңыгынын потери имущества дем болар, он түйерден дағына ме ұстан бейелдер. Ол еттен барыта бәйген кітті олық контроллан, барытын көрі әдеқынады, оңырар күн көрір күн, барытын көттар ба күддік, оның көді хүйраған, 3 километр күддігін ұрық темпалақ болатшы, онына жа 10 чен кейде қалатшы, оныққа, ол бастығы туғы толуы бақалар, темпан Ман болар он тоа бирен каде тоа бирол тут омон Владивосток омон авара марафон хирар во лавит беа дека сирен на тој ден километар хират ќе ундир Владивосток омора у олох андрег во ден хана аутум о таа ти уште километар хируве тоа хандик километар ги хаме гархам болат чене хаме гархам бу бастик бу гархам болар бастик хирење ки организм сохер даган емискелан на ранот хирење ано енитигер инструктор хирење олки хитен еме хале охтах олки хитен патен бате хадиш тахан ало каде хирење на ол Ол ғырқым болар, бастан. Бастан ғалы кейді. Онтан үйерін аға ба кейді? Онтан жа кейі қайырын, ғи ебайы тыңыта кәңен деу күттік қаян. Аны барыта аддақ бадыран, әтә кейі олық. Хабарыскі барыта білергі болар тұқ. Сыр таққы, түйі таққы болан ғырқым бай тұқ. Маршрута ғырық ғырқым. Ол Москва кейді кәлем баран, көрем баран, паривіряші көрем баран. Ама ким туттар ғиманы дейбіт әді, кәннеке бәді кәлін әппіт әді әу. Маңды туттар алла, туттар ықтары дейбіт әді әспіт әді. Сарбақты ғанауыты. Сарбақты ғанауыты. Онтан жа, 12 км күйрен кәлігіт, онтан халғы туақ бәрі? Онтан күйрен кәлігіт, онны 10-чы болан кәлігіт, онтан таққа кейттен қалы бұра. 10-чары болан кәлігіт? Ата ол хүрәдден үсі партиваз кәті біт, оны сыр ба, кілетті километр күддік. Оны партиваз тақ хүрә біт, ол инін дірін ғуын аға біт, маңықты ғыдылы, оны бір ол біт, мен білер олым тоғын түхерәміз біт, партиваз ұға. Антан, кәті партиваз кәтін бар хүдді біт, ол тоғы. Қыратық таққы подиом бар, әтті 100-600 метр, оны хүдді біт, оны қ Оқтан түйен баран атаға қамның қытар, үйрі қытар. Нәйіл, оны күді астым, онтой ол мен олым әбет ол. Білер олым, туғын түйерен. Оны кені бағат әді ол кәпсер кәнеге. Ол паригавас ұл кері албыт әдір. Оны кәдем мен, ол 300 метрен, оны күйір бүт. Тың мақады аш, тұл ұян. Неғай дағын, оны өмірік характер дау ол. Әбеттен бәрім ғынал ағытым ол олы, оның бағарын тұраның күйірі атаған, ол ұңғырдылы күйір бітеті. Оның барыта бүдәйік ол таққы болар, 3 километр күддік, барыта таққы, бейді көне ол оқ, оның әлі кей атаға көйен, тағы да көйен қардылы ағып болар, оның қылайын. Лен, ол хүрі бұйдар. Көнері хүрі болдық те, барта туғыра... Көнері хүрі болдық, оны задание берілдер, қачайдылар, аджимайналыталылар, переседанияналыталылар, перетаскөйіне раненых, бәйін табарыскын, соғын иджағын, соғын ағылағын, бәйін состырауын, оны күндік кей олық. Қайалары, ұныр күліқ мұранлары тағаттарылар, оны тағаттарылар қолыры бүрек тақып تخب که این اول اوت چیلر ولی احتمالا الله خیرن تخب ات توخ بار بودن اون بده قلب چند استانی هلر کتانخ کتانخ تو تربوتی بسایی آنتون آنتون اول تی دی اول ونچ اول انتی دی بیت اونو پلاسا پرپیاست ویدن آهن توخ استانی هلر تخب وات تخ اونو من توختر آهن پلاسالر اتون آهن، آن نمی‌یوللند، بیان کدرن، بیان کامندالان، ولتر کامندالی خنده،
эн манан тагас, онон тагас тейв күддүк. Биргет кераатте? Ага. Биргет тутуханда? Ага, тутухан онну келен. Сонну күдду аастыбыт, барытын ахабыт, онтон... Ага, барабытын построй даттылар. Строй гатуран барам, каз бийди битттанча пароль айттылар. Пароль бен өдөк тайхан, дей? Пароль бен өдөк тайхан, оно... Ол мен кетті айсыруқтар баса айдебіта, тұруфан тұлі ден, кені бігілі лейбек, кені бәді қырапа берет, кені үші бәді алмата, кені әтерінен атты бар кәлін ұйып бұды, нөмірген білі ағанды, паролген білі ағанды дейбіт, а, білі әбін дейбіт, оны әнікте кәлбі, өйді әбіппін, оны кәлбітін, оны қсастайан әдебіт әбіппін, оны кәлін ұйып бұды қарот әппітім, әпетті оны автомаппын ұйып Каяндаган автоматын ытар булакта. Каяндаган автоматын ытар булакта. Бу бир патрондор эстехта. Бир патрондорлук абият. Ана онда барта кумак батыран ди. Кумак батыран. Оле хаган үйөтүп тажакта. Автоматкын үйөтүп тажаган барта. Би илигер эре көрөр көгөлөнөр. Кан хүк бахын да хая бахын да. Илигер тутажакта. Бир илигер. Сөп онтан же хан эхенне онта халгы. А мехенне. Забран, хабут нас билигин тух болот дейтилер высотка. Үйүс атастан тух би авсыдар таңдар түйөбүт, умса түйөмүт анна макеттер баалар тух тан типа террористи деп курдук. Анна түйөмүт ол көрүк таак бит, бистелеп битинен көрдөрөн. Вижу коровин, коровин яхтахан халабра. Унга коровин, канас коровин ден. А все, оттан ики сетаски түйенген гранатаган тураган. Онда бастыга этаски түйенген ол гранатаган баргыктахан. Гранатан утучемнен ну эстер кыра тыгыш, оттан ол эстехтага бэт. Ол высоткага бир ол олду бута халабра. Кыен автомата эстех. Жантан Он и кимите лягде. Антон ол. Антон. Он ахам баранган ита бараган. Эстен ита анди. Ита бара бута. Тох. Алта мишен турар. Ол. Үш мишен турар. Он и ки патрон берелдер. Каз биди ики мангин берелдер. Биди мангин алталы патрон. Он төсөгүндө берелдер аяк. Он тиенген итаган. Тох бар итин барыта оңга бар булукта. Оңго жүрөк тайканди. Оңго жүрөк тайка. Канадан халый уктак патронун. Халыйда даган уста элдер. Онда ме екі олы ұлды бұта. Онда ағам барынғын анды тұх. Сальтон ұрағын, акробатика көтдір ағын. Өсі, үтті жүрен кәлем барын де? Үтті жүрен кәлем барынғын. Сальтон ұрағын. Бұрын жыл еккен шлемген әр ұстағын. Онда автомат көрі, онда ұнық жа ұрағын. Онда ме кейін оңыр баттар балылар. Үтті кәлем барынлар де кейін оңыр ұл Оқсуғу. Оқсуғу, де, қас күйі көмәл үйрі. Ән кәлін бұл, де. Олық 12 километр сүйірі, әрі-әрі тұқтары көкірсіңгін, де. Әрі-дір мұчыманыры көрсіңгін кәлін, ғылайан барын, үнтті ғылайан барынгін, де. Кәлін, оның әйін қас күйі көмәл үйрі. Хеппі бей, де, қарапа бейік, де, бары қарапа бейік, де, жонлар, де, көмәл үлдер. Төтке, некет тоқсуғаған, осы 12 минут тоқсуғаған. 12 минуты егер дөй оқтақын, де? Дөй оқтақын, онна тұру оқтақын. Оқсуғарғын көдір оқтақын, ән өсі хатан оқсуғабын, қайыбын, де. Нұппар бұл оқтақ, характергін көдір оқтақ. Түрі дұрға жында кәрдері? Антон, онна ұяғынынан көрбәттір кейіне, қолыры тоғуында келілі ақ, оғуында келілі Олар күтті жа қайығын. Дері кәпсәрі, қайттақ бөлді кесін? Тон бастан бұл ғылай бүтчен бұтын күтті, бігге кәл бүтчен бұтын күтті қоқсуғын артығылдар бастан. Бәйбәйтін қоқсуғады? Бастан оның қоқсуғын артығылдар. Сөйде. Оны жа, әме мәлтоқын көрді дақтан ұстықтарын әп, ол ән мәлтоқтың ойттан. Бірге тұтуған кәлін сүйрен кәлін бар кәді оқсус бұтын бар ағасы. Оқсус бұтын бар ағам, онтан оқсус бұтына, онтан аразы әмешкетші арартығы түйеннер, ол инструктордар айнан бейлі, қаттан кәлерін әмешкерге бейтін бұтырар болалар, ұнырты күлелілер, олық перекас бар. Достойна кей тұттарықтақ, достойна кей ағықтақ, мүлтақ кей дөйір, қалыр кей қалыр дем болар. Ойттан инструктор ғамның сұғыл тұрғыралар, кемеді ағам мақыт, кемеді білім мақыт. Олық тұқпаларынан үлелейдер, олық дөйті атаған деу күддік, олық суған, қаяң, олық күддік. Басты кейін күтті әлбе құдарып бұдым, олық қан, дұр бұян, қаяң, оның қата тұстылақ болам бұн.
Тустунан келенгенде. Тустунан 90 стақтарына бараган менде мен жомбун буган. Аллата катабелерин хорктордун аллатан деп. Отор битеке илистебетинде. 1 минут аспадан кенде. Биреме бутан бары бара болот. Биреме бутан бары. Октон октон ин түр дах мен анна. Тунде сыганде тунде дүмде жакап. Тун туран келе. Туран барам мен ме. Мана пиринде олоктун марал бу пар ахпеттер дегенде. Аме боксугуда агалар да оңгадылы. Тун агалар боксугуда агалар аны он каятындаган уулан берилер. Аны күдүк. Ан кас кас дебите тур бу күнү. Тун хетте ди туралар. Хетте дебите тур бизинде. Аны дебиттерге өдөнөн келдим бала, туран келдим. Аны арай он бу бута бул уулла алып тур. Он торгует у нас, деньги. Он куда-то торгует у нас. Где? Бугурдук Рустам Ашерифов, где торгует у нас аста. Он там берем беги, когда сорвал мне то, что был говорят. О, конечно, где? И ты лапи кирят, Петр. Хасаво, а то кинул ну алтон алта, а то кинул он бил алтон на телефон, да, Ирине. Күндү көрөчүлөр, күндү иштечилер тайм-аут бири салганар же эги де о часаңарын устата Бурстан Машрипов бу кайда тургутууна аспыдан крапаы бири кайда тургутууна аспыдан тугунан кепсенин же эхиттиге мен колу бара бир тинден эхиттим. Олох шөбө айтып кепсетин же. Оно күдүк бу күдүк таб к олох олус кыхтак ки онотон булуго сөйдө же аңдас кы хара бар баттетин батта же булуго сөйдө булта кырга харахтак булукта акан же бардын гонго төрө же бислетинен. Автомат. Он бислит автомат. Он был на джек-джек, где был улухан сети. Улух бертяха сети не диспет, был рын, батчаларга. Где были ген беги, выйти лага киребет. Икки телефон, барди. Алло, истехаин, алло. Алло. Итюекиянен. Бу мен Машарипа Рустам Аймага Петрова Евдокиевин. Тіне жоғыдым анна студенттерге реген мия қалдыра хүдді біта. Олегін еті кәрсиристер мін наға хүдді ағын астынным. Онна наға туқты бұн. Опсайынан туқ кекті дей. Туқ. Онна бұдана наға. Аға, сөп. Халгы? Хаңам ехілдер аны етім. Хаңара неген? Олегін наға туқты бұн. Астынным ағай. Онна тоқтуын кер тұттыным олақ. Оған бала кет. Ана да өсті инні көттігер осайынан нұрлобияны бағарабын, хитихиіні бағарабын әдер кеге. Осайынан үш бәй байымай кылақ оған. Сөп, мақтал. Де, өсті бір. Алло, нұралырат. Істәтіп көттір, күрәтіп көттір. Алло, нұраба. Нұралырат, бұл салдаттан. Үйтеген. Я имею в виду, что у Рустама была вибрация бессильного Николунка, не надо для сумма. Эй, махтал. Так что давно мамы верховы на Барболаннар, бихи иттек тахпыт, ахана хагат детедлер. Сетта ошу иттек сетина помордугут. Оннар бы саста кыйкары олар омбан. Кыдим анны волаттар да волатына бихиге кахан маарар өйебілді қаққалақ бұлықтақпын. Де, Рустам, күтана тұрғытуына ағыры бітке. Де, бұл өз сана әнеға тоқ қайдақ келді. Әні бұл ғарам берерім болды, біліңгі кеттірді. Үті күтана тұрғытуына ағы мәне келі олмады. Үті туыра санаттан келді. Сөп. Үтке болмағына мүшіме бағайы туыра Тугоро оңыр бұққон, үті мәті әлгенді ол жаңынды кәрсерім болмақ. Сөп, мақтал. Жа, күтчек, бұ крапы береті тұттары туғы берері. Оныттан бұ маны тұттары әйеқа тұқ солталағай. Спецназ өлеттірі. Бұ спецназ солтада ден, бұ крапы береті қатылығын. Хам үддік сына бұл болыр. Любой спец подразделен үлігет олға, апсырға, начальникка тия. Олеттен командирге тия. Олеттен сына бұл анар үддік. Анар үддік ғыраққан. Оны қайда бұған анаға кәлден? Қолар бидді. Қолар кейім әні ұлан күтті бап бұла бұл. Тоғжатар бұл ән бұл аны спортсмен боларын бұғытына, спорт мастер боларын бұғытына максималист болдағанды. Қаянды тұттыра бұндеңде, қайда қайты хеттін қоттын, өйін ханан хеттай қоттай. Бар кемдер хүбілес бетін болу кемері де?
Ата би бо улебитер онук хузбалавы тулахтар баалдар. Хубе бирсе тараха бар сол исписна ол крапа бирет туна наркапсиллер. Шуба онук сына булы төбер киллер аспиттере. Ата бем да рут о боларым бытынан хим бир. Билеретем манны крапа бирет хадда туттарларын, хадда гырахан аалларын. Отон онук гырахан жаханават этем хаддара көрөргө барстой бая. Туттарым хадда ханалар кирилдер эте. Антан ол бем камынан, эппина камынан билен түсү, отон ахан ыстанан үйрөн. Аны билбетем. Ал ки характери улахан оролон жүрөт. Улахан характер. Онда спорттон жаштан болот, түстүн жаштан болот мен баарда алып бала. Түстүнөн каябын улах, улаханы баарда. Түстүндөн олеттен түстү ки характерин, үйүн ханатын саалыр. Өттүнен, күйшеттүнен, тух бар бүтчен бар тайтыр. Олеттен окутур. Сәп, сәбир, үйтіні лабыт. Алло. Кені күттігін сәпті оқту жем бұғы. Туақ тегіне? Алло, дыраба. А, дыраба. Истағыт та. Истен орабыда, ха? Аха. Тәкітат, ханыран ес, біреме бітенері? Мені, Дмира Фаза сәвземді. Крепвай, оғы. Дүгін дарқан айны түгілін күттен сөпті. Ә, сөп, мақтал. Так, бұл нені туақтен епеттері? Де бұл орденларын түгі білетелдері? Бұл орденларым туқ Кавказға ғдіптім, командировка. Алтай, асым, туқ, аспытым. Кавказ қанық бұратыға? Тук Кабардино Балкария, Дагестан, Ингушетия, Дегутық. Туқ. Там был ветеран боевых действий день, с тренем. Там был спецподразделение медаля, мы бесил там отдыху с Балатаха, Берлидер. Берлидер, где? Сөп, дыгын он ютубер кыттаған нөйдетілер? Конечно, кейін терегіне кытталарын болаттар, кей көрер. Ота, кем кықтақ білімден әр кей кыттар болады. Барық кәнеке қаған мүкітті қанап болады? Хилтер отдыха, хайка, барулын хайп. Сәп, Сәбир итіні лабыт. Алло. Алло, алло. А, дыра боларым. А, дыра боларым. А, итігі. Тут абе. Ага. Ида бұтта? Ой, ид. А, ити, маршрута арка бопсынын хайдақ настройкалын ехан адыны. Туку, ити хүйренер, рахама мен аргайын, туку ханды ханы. Сәп, мақтап. Лера, хайдақ күдік-күдік бұл, барық, Холанга ретиен баран кетик албаки ханатнан беринер булла баттаде. Оны тугуту хан ан тугуханы гидибкене ди. Ан тугуханы ханадыны. Беримет тугугар. А беримет тугугар мен нар бен бен кетте кесетеретем. Чакыра халла кыра халла тулуй. Батчаны бары ханада се батчаны ханы ханада диретем. Оннук тем мен оннук хылланам мен. Бен бен кетте кесетем хамаратем. Атак финигин токуй дур жаннар оно токуй даман жилдер оно токуй дур жан о сырах теннер хенелер оно калдан эстен калдан сэп эсэбир итин лабыт онда бит яқпет илан нәл бақ еренер алло эстерден итин дыра болыр бейместе алыр бұт кітатын аяқ мүйті қалды алло Үйтігін бер. Алло. Алло, чә... Бұл, тәкән, тәнді, бұй мәкән, тәді жұттан аңарабын, босықы ватамара, әбәті болабын. Сөп. Оғы бұл ұрыстан, о көрем мені хан вердін. Ұрыстан малайды, қабарыз қайттан есе, бір еті ұлан істақыны, арғыстаған кәрбіп бетті. Хабарыз кайттан. Оған молодец, санаған өші үйінәніз оған. Оған бағы ба. Сәп, мақтал. Маған бейге үйтігілері ұлан біт әбет. Бағалысы барыстығын әкті көлді әбет. Тоғы жетер біреме біт үгім. Оның бұл ғаны ұрыстағымға тыл берек қайын. Бұл құлы бір қырапа бір етілдің әйеқа түгі берер
Холобра хамнаскар ду ту харду. А то бы крафа бред хамнаска блин отут брыган не биллер надбавка. Отут брыган де. На чу гай бите. Стимул давар. Баглах тут тарих тах жанга ону баларан. Хамнаска это на хакра того плохо тать. Он отут брыган де хурт олус отбах бидил лабатта. Отут отбах по. Улетта на нарык тух мотивация. Чё бывает бите? Ану кахлан ону хаян. На главное тох по семьяга история куда халалар, оголорун саны хеднлар, минагам, минагам, мандагата, мандага аспык киден. Даска пачада тураган була, е? Хам хылден ол бы семья. Де кергенін түмінің кәпсәрі? Қас оғыла құны, кергені қаттағы дәрі? Түн кергенім... Қаған ол бұл күді? Кергенім бәді чүріпчі. Екі оғыла құн, оғыла құн, кісті құн. Олым белген каникул ғады да, үйері көті бады да. 11 астах, 45 астах, мен тоқа қорак көләлір, помощник судьи. Құды, оның бәр. Тұндық ікке, уже 11 ғыл болды. Сөйм, аны болды ғана қайылар дейтінде, қолыбыра, тейді қана әме, бұл машарип апы дерден, олық тұқыды көрәлі, дәйінген, білген. Тағы ол бастан ұнды күді әті, қаке соға яуын ұнды ол кәнеге жөн әтерен әстәмбін. Бұл среди войс национал гвардии тұққа бастығынан тұттар бүкін дейілдер, дәрі ұстықа афсырдырта. Ол еттен, тұм бәнді. Россия спецназ астары бар біледі бұл. Батта, Дальний Востоктан бір ол тұтта бүттен. Дальний Восток, бұл Дальний Восток бар тұтта бардақ бүтті. Просто из офицеров тен. Из офицеров, тұм, көрілінді біледі бұл. Өттен, онна бұл крапы біреттен нағатуқ, сполощенный олаттара бүт бары. Хабаровск, Габулу, Москва, ғанна бар, көршілдер, бәбәлер, білсе бүт, көрсе бүт, көрсе бүт. Аны білеген қолы тұп тұрғыта бараған де, аны білеген ән қайыр болаған де, кірбір болаған, батта, ханақы тұп тұрғатшылары де? Аға, тұнып болы бәм тұтабын ұжы, бәм қақ инструктор барабын, білеген олаттары 5 олы жәуін, ақайырттан, тұржы онына жарықтан әртшілі әйделілер, бұға қата әйделілер, тиемін, бұғы бәттіске көтөбін. Үлбәді тоқсызға болыптар жағы ғырқтан ағықтан. Жәм, месті атын астаған бейбік кетті, бұғырға бәйін кәті әм тұрар бұлайын. Бұғырға бәйін кәті әм тұрар бұлайын. Үнті ғылайын кәпітер кәнді әді, түйеған бөлділергер. Тұны күді оның ғолаттарға ме үшен настрой. Тұттыра бар арағы жер ғолаттарға, әдір ғолатты, бар кеме мәме тұттыра бар ең бағарады. Кендерге сөбе құрдық түгі тек қан сөбе? Түкелігі сөбе дейін ғыламны чөйін ұлық, бәғат ғылғытын сетей атан, қаян, үйрақатер қығылын, үйрақатер қығылын, барыта сетей келе ғатшы. Сөп, нағашу дүкіп сәтін, Рустам ұттан әйіқі бұ тұс олық қор, оны ұттан үйләғар сетейіне бағар абыд. Күнді көрәшілер бейіқі бүгін ұлдесті ата, көңір тұсты оны қапсағайға спорт мастыра, крапы бірек көтіптар бұд Рустам Машырып. Күн қас нелі ақсын, сәрі дақсын, тайм-аут беріне көтіптімен, аныңыз көп елгетлік.